Lo primero que vamos a hacer, vamos a remover esta tapa de aquí. ¿Okay? Aquí tiene dos clips que hay que remover con un desarmador, mire. Uno aquí y uno acá. Y esta tapa la podemos jalar hacia arriba, así. Vamos a quitarla, vamos a levantarla y levantarla con cuidado porque esta tapa también agarra de acá. ¿Ok? La vamos a hacer a un lado. ¿Ok? El dueño nos está diciendo que le hizo el cambio de aceite y que el carro empezó a temblar cuando le hizo el cambio de aceite. Bueno, es importante recalcar que cuando llevamos nuestro carro al mecánico, siempre le digamos al mecánico la verdad de lo que nosotros hicimos, de lo que nosotros tocamos en el carro. Eso es muy importante. ¿Ok? Entonces, yo no creo que esto de que la máquina tiembla venga de que venga nada más del aceite. Yo pienso que viene de otra cosa. Voy a prender el carro. Ahí prendí el carro. Y en verdad, la maquinita sí tiembla. Se siente. Le pongo la mano y se siente cómo tiembla la maquinita. Y como les vuelvo a decir, esto no viene del filtro del aceite o del aceite. No. Se siente cómo se siembra la maquinita. ¿Ok? Y al prender el carro, trae un sign ahí adentro que dice warning. O sea, en otras palabras, alerta. Alerta. Eso ya quiere decir algo. El carro ya anda mal. Warning, alerta. ¿Ok? Entonces el carro sí está haciendo su temblor ahí. No lo voy a apagar el carro. Voy a agarrar el escáner. Vamos a escanearlo. ¿Ok? Vamos a escanear el carro para ver qué es lo que está pasando. ¿Ok? Estos videos yo los hago para que ustedes se compren un escáner y ustedes pueden escanear su carro antes de ir al mecánico y ustedes pueden llevar el código que les dio el carro para que también de esa forma no se dejen robar por nadie. ¿Ok? Hay máquinas muy buenas que le dan el código a usted y le dicen cuál parte es la que está dañada en el carro. ¿Ok? Así que bueno, vamos para acá. Sígame. Aquí tengo mi escáner. ¿Ok? Le voy a poner este escáner. Si usted la quiere comprar este escáner es muy buena. Cómprela. Este escáner es buenísima. ¿Ok? Ahora le voy a voy a conectar mi escáner acá abajo. Lo voy a conectar, ¿ok? Acá abajo. Entonces, permítame poquito, ahorita regreso. Les estoy enseñando todo esto para que vean que lo estoy haciendo, ¿ok? Estamos conectando nuestra escáner acá abajo. Ahí está. Ya conectamos nuestro escáner. Ahora vamos a ver qué es lo que la escáner está leyendo. Y la escáner nos va a decir lo que está malo en el carro. ¿Okay? Aquí tenemos, ya apareció el código. Dejé hacerlo para acá porque donde hay mucha luz el teléfono como que no agarra bien. Tiene que ser donde está medio oscurito. Mira, ahí está. Es el código que le está prendiendo. Permítame. Ahí. ¿Qué dice? P0304. Cilindro 4. Misfire detected. Cilindro, el cuarto cilindro. Trae un falso contacto. Eso es lo que nos está diciendo. Falso contacto en cilindro. En otras palabras, en la bujía número 4.
es donde trae el falso contacto. ¿Ok? Es el código que nos está dando. Ya ve que le dije que esto no podía de ser de aceite solamente. No. Es que uno como mecánico ya más o menos sabe lo que está pasando. ¿Ok? Aquí está. Entonces, ahora, permítame. Voy a desconectar el escáner. Permítame. Y ahora me voy a venir acá para enfrente para enseñarle. Si me paro enfrente del carro, hacia este lado, estando yo de frente, aquí tenemos donde se le pone el aceite. Y aquí abajo, luego, están las bujías. Están las bujías. Y aquí para poner estas bujías, es conveniente si podemos remover este contenedor. Si podemos remover esto de aquí, hay que remover esta tapa de aquí, juntamente con el filtro del aire. Hay que remover esta manguera de aquí. ¿Ok? Hay que remover esto de aquí. Esta parte sale toda. Y vamos a tener bastante acceso para trabajar, para no estar batallando con nuestras manos. Entonces, ese es el misfire. ¿Qué es lo que yo le recomiendo? Yo le recomiendo que si tiene un misfire en su carro, yo le recomiendo que si el carro tiene 4 bujías, le cambie las 4 bujías. Y si usted ve que las bobinas son estas, las que van arriba de la bujía, estas. Cada bujía trae una bobina. Este carro es de 6 cilindros, por lo tanto trae 3. 1, 2, 3 en este lado. Y acá trae otras 3, que son 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Son 6. Trae 6 bobinas y trae 6 bujías. Entonces, mi consejo es que si usted puede y tiene la posibilidad de arreglar su carro, le recomiendo, porque estos carros salen muy caros para arreglar, y si usted lo va a hacer usted propiamente, cámbiele las 6 bobinas y las 6 bujías. ¿Ok? Eso es lo que yo le recomiendo. Ahora, ¿cuál código es el que nos dio? Nos dio la bujía número 4. Y la bujía número 4 es la primera bujía que está aquí. En otras palabras, tenemos 1, 2, 3. 1, 2, 3. ¿Me entendió? 1, 2, 3. Entonces va a ser la primera bujía que está aquí. La primera. De abajo hacia arriba. La primera. Tenemos 1, 2, 3. Y va a ser esta que está aquí. A ver si la podemos ver. Esta es la primera bujía que tenemos de abajo. De abajo, del frente de motor hacia arriba. La primera. Es la número 4. Usted la puede cambiar. Le puede cambiar la bobina. Pero como le vuelvo a repetir. Si el carro es de usted. Y usted quiere que su carro le dure mucho tiempo. Y quiere hacer las cosas bien. Cámbiele bobinas. Cámbiele bujías. De una vez cámbiele el cambiecito de aceite para que le quede bien el carro como tiene que estar. Si el filtro no está muy sucio, déle una buena limpiada para que quede el carro bien como tiene que quedar. Entonces, una vez que usted le cambie esas bujías, agarre su escáner, vaya para adentro, bórrele el código y asunto arreglado. Amigos, yo todo lo que pongo aquí es con el fin de ayudarles. Así que espero verlos pronto con otro tutorial. Cuídense, pásenla bien. No me despido sino hasta pronto. Y muchas gracias por suscribirse al canal. Ayúdenos. Queremos llegar a 100,000 suscriptores. Les agradecemos todo lo que ustedes hacen por nosotros. Y los veo pronto con otro tutorial
Y si usted nos ve por primera vez, no se le olvide suscribirse, dejarnos un like. Aquí, active la campanita para que le lleguen los videos más recientes y los veo. Mi gente, cuídense en cualquier parte del mundo donde se encuentren. Muchas gracias por ser parte de este canal. Nos vemos pronto con más información.